No. No, vale, vale, que no, que no, que no sabía que paráramos. Está aquí tranquilamente. Y como no pasaba, que tenía que pasar. Que la gente quería, la gente quería. El de los muertos, el que te se arrima, cabrón.